Ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kuligirwa n'ebigori byonsi. Esabari obonchereria no murubiri koletwa sore negetaseni kia Ndizi TV kila litukoria Alamisi ensa eyamone nusu ya maragoba asokumirana na bonchereria imenaisiko yorogongorwa Gusii nigo tokubatarira erinde batosemia mange gwetera obonchereri bwabo nakibachagete obonchereri obo nigikyagete bakaimukie getambo kero kyogochora obonchereri obo nabo igo nigikyagete bagachora ase babonchereria nabo igo nare yali babere bagwetera ase obonchereri bwabo boigo nigo tokwimanya amatuko ari gosionara yali barengete erinde gochi boikirani mancho murigirire tariane Frida Kerubo ikaransa oike erinde tosange ase obwamo korende litukolia rero nigotore ase county ya Nyamira inyora asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonya gwitira Ndizi TV News Digital na baga asensemo ya YouTube na bagotonya gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwitira www.ndizitv.or.ke. Karibu sana. Nabagote yo mwancho murigereria na kyokorokwa gaiganga itole na ndembonchereri kibuli ogokora. Jesa Marieta ngorku Daniel Mogere onyego kan kegogi itutu note wabono ona cheta mwaka 88 koruelio ebyasale binabi gendere tokokora yo bonchoreria obosoni nakoro si chianga muna chi uniform ne chianga cha bantu no ene chinyangi ine rega stoko kero keningi ebya sara ebibyago lieta kyo biete lieta ambiete bikoro kwa kegogi tailoring ni kegogi tailoring shop angi kyagere to gachora lieterio enali choreta sengenje kero nali ngekegogi nkankegogi nkaru kegogi ngacha Nyamira ngaranga tigambe nelieta lyankanali no na batecha bakomanya olio lenge kegogi igagenda Nyamira bona tigatura na maega keigo kero kende ngikyagere to gachora obonchereri oboiga bugusana chianga bono enanyorete ncherende teyo ekerene oro getie gasi yobosoni bono nkaranga enabiancha wetania gasi ende ons bono ngachora nkore gasi ye nende nabondoche nabere buyase ngikyagerte ngaigwacha kerete bone kere gwacha gitogosone kere kuarua asa maigiri ngaigwacha kerta maigiri yogosona kwanza inche naga nefundise tekegogi ekero nefundise kegogi ekero namanya nkaigora ebyasara asa kurukutambacha ambacha no nkanyumba bono kero nabigora no ndwete ngacha bono kegogi gokora ebyasara ngakora ebyasara matuka atari make paka nkamanya konganya kurukegogi ngacha Nyamira etaoni mwaka 88 bono kuruelio ndoche no ndena biro bone kero ko igorete ebyashara gwachakirite tambacha wateba ngaki ubonchereri bwarenge asiense amachirgo sekera ko mugete getambo kero kyo gochako ubonchereri obo nakino ene chi customer kwanyorete chi customer gweterese gasinare gokorengia igari tambacha na korete nkanyora nkaronga na tualiro okogani gosuka gochikegogi ngasuka ngagenda kegogi bono kegogi gwetera chi customer
cyari kuri kinsemo aho cyacyasigasi nari gukora ikagera nakikiagerete bono ngacha kibugi nekero narengerete kuru kibugi naroche ngati kanje town aibuge sende bono ase kiwachorerete e town ya Nyamira kenga bono naroche ngane tigansuke ngenda sarabu irinde tinkora ngenda nja sarabu ubwangu tara sarabu nanje bono onko basabu arabu no customer chiane chiacho injire chikuru no nyenka mate chiachaga nende bono ga naboko nyora customer chinsemo chionsi bono inga mne center Biemano sana mwancho muri bita Kisii and Ndizi TV niko togendete gusanga imiyo murubiri ogwe Esabari oboncherya asetori no mwancherya mogere oyo gokora egasi yobusoni asenseme Nyamira nigo abereka gotosemya nga ekero okoyura oboncherya bonde bwense nebonete gwachora ase ararabu ekiagera na customer na aro chigo konyora abon tietorira na maiga kego ekero kwarenga ase chinsemo chirikia kegogi na boigo tambacha ekero kwarenga niyo boncherire kora sinsemo chiri na agaiga na kibwarenge aigalia naro kegwango kiororo mbwarenge bobe no customers nabona nyorete chinsemo chionsi bari kuri chinsemo aho weteresega sinare okora engiya bone yikagera ngaroranga ezega siyane ngokora tiganye so case kuna inde erore kana sagari abona sende bon kero kende bone kero kwa koli to meta maegerio ngai kwa rusiti chibeso gachakira bono bonchererio boiga bone ogase asobonchererio bo ina chagete na inse bono inse ye nkabanko nya gonchoreria ebinte bike neipio mongino konyora okolibuna chikagwa omenda chibesi ocha bikanya kokina goetera asega shoko kore buya no bwaminifu ekagera nkanya gosuka nganya gosuka twanyora no embese kuru byombe binde buna chisako byanye gosuka ekagera bono bikangike boni Biemano sana mwancho muri ebya muno gwete mogere agotosemya kora chinseme chiganga no nyane kera ko igwire oboncherere bwabo nebwenete obeke ebirengo binda soko nikina oboncherere bwabo gukina burekera litko asensemo yaye nigo imugetiga tambukire ko bwaterana no mungino yaye bakanyara kwa bako sema chibesa kura chinsemo chichesako asoko nikina ngogari bare oboncherere bwabo ekero kurigereria bono egeiga so oboncherere obwiga bwabo kero kenda nga yokorusi materials ko material abongorusia bosongo nende na rusi Nairobi na kiagera murabono bonera ni tore bitamba nende cyanga njire bitamba mune cyange chiche chinazi cyabanyagitari enkwenda no yebitamba biriye biya kuri Nairobi na bireta na baroseria chiama miaka na igugu kwana ni miaka mengi sana ya kormanga getana nincha konyara tinda ibur kero kende bona teikiro mwako yoiga miaka ringa kwa korire gasi ga yobosoni bono miaka bono nguchi gochako mwaka oyo 36 ya se industry yobosoni ese industry yobosoni bono abuno ndebo ekero kurigereria bono emiaka eri yago chi machine chirimo agatumikire kurukare na cyo gutumika bakabono iga chiri na chimbwate lakini rende ase digital ndobwate muneye kokoro balaoki ene chinde njirega no ene bungu ngorosi tori twarosiria abantu bibungu bire byamabati munaya twagionjora kiaba yetamba kie yanga mana yabon ka se bone ngakia ikire ndogwenerete koba ne chi machine chi cha kisasa
urende bintu byabeire digital Miabana sana wancho muligere abuna oigwete mogera gotasemia kora chinseme chinganonya oboncherire bwagoriri ogenderete nebwenete kwanya koba kogokina asinge insurance yabona sikire nigegendete gokina so gutumika imitandao yekerero ase technology egendete gokina sensemo yae obere ka gokina ekiagera chi machine sirare gutumika emyake yakagera obere ka komenta bono iga nabwate chi machine echichiko bwatikana ne technology yabona iga bonekero kurigereri essence ya Nyamira ntometenga n'abantu abange bagusto na chianga ayingiye kogeranga eduka yago ya Kigogi new shop ere unique abantu bagocha bacha gusto na chianga gaiga batia kwenda sichiduka chirichinde bono weterese ngakiena akorire gasi ige natwalire ochusi ya ne bono munere iga nere kogera ya manyikani kiagera abande batete korese gasi rengiye igekera chire namukorere gasi engiya nenda agocha nenda akoreta abandi bono ine na bomenyete nde tora waterera abu nkotora tulinga chifundi sinyinge ngo chibale batwara gokora ogocha kwa mate yagosonere yango gotebi nchubo imambi kogocha gote inchumambi yende ande toto obwaterega abotote yasensemo yao nakiyabere gose kwanya gosonera umonte yanga akwirane lya gote itora musonera buya kora bwaterera bugingo ire na korasa umutima ko ninko boli amange myamana sana mwanchi muri bitasini Ndizi TV kinga kitogenda gusanga imeyo mu rubiri bw'Esabari uboncherera kinga kitogenda gusanga nere mugere ko rwachinseme kiga Nyamira oyo genda gutwarira na kyo boncherera bole asenseme yaye kolinde mwanchi muri yatobasa gosikatobasa konyegera yatoraso asumutima komo kego to kuira na ndosange amange Eki basenguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana matakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi okera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi socks chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling
nigo bagutuka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byugo kolera chigosori. Maria nandengo kwalionia asensemo ya kabere chinga kitogendete gusanga imiyomoro bili obwe Esabari oboncheria chinga kitogendete gusanga nera mogere kuro chinseme chiga chia Nyamira korende inyora chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabako tonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabega asensemo ya YouTube nabako tonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabako tonyara gwetera www.ndizitv.or.ke akondo mwanchumuliria tikatogendera gusanga ase obwamo abana konyara lindara soso mutima komokigana nakubolingana chifundi ngonyorole chiko bachingora akonyora umuntu chiro gotigire besa ogateima mbingo chari koye yango chakoye ndiko amatema mbiende asensemo yabaye bana muna kwa beire fundi kwa kolire myake mingi nakigo chiyaba asensemo yabo asensemo ya ne iyo inensemo tokonyora nga iyo challenges ngenjo yae kwa pimire custom yanga yeri okoire 200 bone chi 200 inchira isana no ne matiri bono mburago chiko chanyore mepi kwatumikire besi bona buno inero challenges ekoleta matema lakini ekero twae bangire twaretire bitamba bire nyumba bono bungaine reri bolimbo likoja bwabo ibono rolie ko barahisi ekero kurigireria emyaka eria maega emyaka ine mengi sana gwate agwacha gitigasi yago emyaka eria maega chibesa at least gitambangu ora mwaringe chibesa chense mono ai kwa bere bono kogosuka kuru emyaka eri gocha bono igase ebintu bya bere bigukina maguri ekero kurengani we uboncherere bwago ase emyaka ya lero ne emyaka eria maega nakyo kuburigereria emyaka eria magega chimatiria charengeri goririke no nyino ko ninakora kuna kwaringe ise asenginjo onye kwagore getambari goririke tokuboriri goririne bono ligori rinene asoko gore egetamba nende bona kyokonyora etafauti ekoborore so asoko ni egento gusoko ni yanga ne yanga ekobwatie chimatiria wa kero kende totebenga ekero wacha getoboncherio bwiga nae biyeka kwarenge kero kende abantu mbaroro kwa bere go kwegeria eri gosona chianga aba fundi ne geiria bangi angeno kurunchaka ndojenga ne geiri paka ange fort kiagera na bafundisire abange bete nenerete bari buya abande ba kokora bakano ne sichikambuni chobosoni igona bondo chenga ina chete kwegimeringa gose tigamanyenje kwekangorere iyo emyaka yo watate igwa sonire emyaka 36 bono nkaigwa chake no gwa chake tegaiga sitore ya na kwa bwate ebinte bibyonsi pyo gonchereria bono iga gose nkaigwa chakirete nande ngikiagendete ko gosumi guma so gonchereria obwiga bwabo okene kinga nkobogare yore goika bono iga bono kuna na chagete koru kego gigotira chimashini na bwate ana chete bono nende kamente chinde proche tauni bona nene kamenta chimashini chinde kamenta na abafundi nariega sia ko barayisho buri mombo gochoto na sense molende yechi matirio kerekende yanga kichiri wacha kerete gosona ne bitenge ne chisuti na bono iganchire chichiri gosona
inchogo chaka kwane na chagete ne chi uniform chechi sukuru cha primary chechi secondary gocha ne chi anga cha chiebigeni yani munabono nabora sunera abantu bagende nyangi abande maybe ngakieri ngosona twarenga chango omonto bekezuku tali bono lero tulikora bali serious nezuku maono lakini ekerokeria ngakimune yabono angeto lega si nyinge mon eyekagera tukanya go konyora customers igo twari gosona engakieri twari gosona uniform twende chisukuru twaewe egasi twazona twadire bato achibeza n'abandi bagupima nyomba igo bone yekagera tukanya gusukeka bire kerkende bono iga no gosoni buka no gosona guko gosona gosena ende ngoni ole goikachi materials chilaina enko ni tole chimaterial chusi ngosona tole cyanga bono munde cyabanyagitari kitasi tikodi cyanga cya nazes ni cyanga cya KMTC ngosona tole igo bago chibaba etenda gose ninu moko ndamwe bari gose mbara ubuka bakwereta buna bono cya nazes ngo chinde nabaligi abonko enda ali level 6 mari boni mbwate chikastom keumbu ni mbwate customers keroka yamache iga ndonguru bari keroka bacha inche ngogenda bono ngo enda ende ne bagi nagenda paka naika nyamache naika rigesusu nagenda kapakateti likei abunombu ate customers bono hiyo bono mnamono mbeke tamatuka chumaini enkoenda rutiaro kerkende kero kuligereria engaki ya December naliyo konyore meyege mengere nali abantu bagosona cyanga mono nande kero chiskuru bono bono igatole January kero chiskuru chiko igoro nali abantu abange bagosona cyanga asensemo yabo kero kuligereria omutinyo December na January kero tokuligereria omwaka oli 2022 na oyo igabono iga 2023 nakyo bonjeria bwabera asensemo yabo asengenjo economy ere inse igobono korora singa kiye gasiero yaba kerense wetera amapato customers imbanyore ti euro chimura bono nkotege atware nge bonus ebari etegosino mutinyo sita bono gatiga nefuri bono roche abuno bono twanyora challenges nduje tikonyora customers bali bagocha limo igabange bona ekero buna yebono kwabiro maitemia kemenga se industry ga yobosoni ayebuna omosoni challenges kichiri ogwetera bono challenges nchiringa dabora pime customer yanga ogotebi na joye itukogete maybe bono tago chache yari gotoka naye nkwamo ine tachiche aya okurusia magoso bona ayo ugosinyo komurusia magoso ngainki ayota otachere kuoye bono nayi naro challenges iholende egente kenene nkeringa mbuya tuasona tuamoganya ekero toko motaudi gago cha watoroke ngana abali motore nguto abinkongaine ritole ego bono ayabana buno mogaka kwabeire ase obosoni asama tukamange kero kendo kogania kwa ugochia se serikali ngorokioko okogania se serikali uchumi ekero yakinire ebebuya eto support ase ebiasara ebibia ito binyare gokina nende tonyora mapato tokore obonjorerio bobo bonene tobeke no ena bafundi baisaina kirikini ngora nyorore chitenda korwa se serikali ya county ya Nyamira
aroti ngoteba ng'ani nanye kuriyo nche chitende sindanyore kuruni chisukuru tinda chikuborio ntete kiagere ibiro bito byatonyorire osemi omonchereri uri ochakire obonchereri bwae nori otegete okogania kugochaka obonchereri bwa obosoni omo obosemi egente kenene njengo tebia abaonchoreri baminto muna bono chifundi obosoni mbobwate chichangamoto ao buna bono obegogoteba amaene nabo konyora egasi nende obegogokora egasi engiya gasi tegokobora ekindenga nakyo ndaganerie abantu baminto nende muna bono nende challenges kine jiringa abana asegasi y'obosoni engosemi abana baitunga tiga bagende befundise egasi y'obosoni negasi engiya mbako babaremeire kende gyose akogania kere oro kirigasi amanyire buya anyekore n'obwaminifu atangaika ase obosoni obo bwabona kwabera semi yake emenkeiga kero kurigirira n'abasubati banchete gosona chianga gose n'abasaye gose n'abagaka gose n'abana mono abasubati batangaine bona abagaka bakubati korora kokorokonge abasubati kobabarego kwa biri ko gusona chi design tofauti chiya chire chinye ngakiye kero go chirigeri ne kyokorenga ne myaka eri amaira asebono ko so geti design yengiya yakoreta customer chinyinge niko igento digo to kwioni ukioni goitongoroki goiko okore igento kirekia osonege ndeki ya no monte kera abekire na inayo okogoka nga yange iye yaba abo bono rorigo na bokonyora customer chini mbiemo sana sugusangana indi mbiemo no sana umwancho mulirire kwa bere kugusangana into ko toga chagete umorubiri gabwe Esabari oboncherira wekabono iga toikire omwali okorende inyora sensemo chichimi chandao asensemo ya Facebook na bagotunya gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bagotunya gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotunya gwetera www.ndizitv.or.ke Magachi kamera soka ndikina ebicha nabo ibo eliogire gukira sura senchira ya bene nere metusera omwagere tari ne Frida kerubo kukuganiria oborigiro bya oika e weekend